But before we move on, I would like to ask you a question. Who is the angry boy again? I can hear you. Very good. Now, let us welcome Juan Antonio Padua. Good afternoon, everybody. My name is Anton. My story is Sir. Story by Rebecca Level, illustrated by Rebecca Discus. Small Oak Winter don't seem to call tired. The woman time of them girls, the hours spring follow. Take the love! Take the love! Take the love! They will welcome by the hours from morning till noon. Take the love! Till midnight. Take the love! So please go with me. We are not all Christmas boosters. Take the love! Louder! Take the love! Again! Take the love! Thank you! Oh no! The youngest upstairs, sir! It's the only one who's gone! It's written right again! Come! This teacher goes like the others! One day, his picture's black! Oh no! Hi! Hello! Hello! Hi! I'm Kuya Kai. I have a story to tell you. But before I start my story, we have an agreement. If you hear the word tree, you will say ba, ba. And if you hear the word boy,
All right? Okay. If you see all of these children, they're all the students in my school. And we have a contest every year. We have 3 levels. Level 1 is kinder, prep, and grade 1. And that is the kinder, prep, grade 1 level. All right? And then we have another one, grade 2, grade 3, grade 4. And then we have another level for grades 2 and 3 compete against each other. Level 3 is 4, 5, and 6. All right? So the same competition I brought to Manila. My school is 3 hours away from Manila. And so when I went to Manila, I introduced the same competition. So we have a national competition of the same kind. Okay? We have a competition for elementary, as I said. There's another one for college and one for teacher. Maybe we can start having a storytelling competition for teachers in Bangkok. What do you think? Yeah? Yeah? So TK Park can initiate the competition. Yeah? Very good. Okay. Anyway, I'm sorry I did not announce. You may now arrange your seats so you don't look at your co-teachers right there. Face me this time. ตอนนี้เราจัดเก้าอี้เข้าเหมือนเดิมกลับสู่สภาพปกติ Face me now. Let me ask you again, what is RFTS? Read first, then speak. That is right. Okay, so with the read first, then speak, we will practice that activity for now. Let us see. Let me just check my files. เดี๋ยวเราจะเริ่มฝึก Okay. I'll ask you to get your books or get your handouts. It's there now. It says the RFTS technique. What is RFTS? Read first and speak. We did that in the cover. You remember when we were doing the cover of the story, we practiced RFTS. But this time, you know, I used the RFTS when I was a child. It's a way to improve memory. Okay, it's a way to improve memory. You want to say that? คุณมาโนบอกว่าตอนเด็กเนี่ยใช้บ่อยมากก็คือเป็นเหมือนแบบฝึกหัดที่จะช่วยพัฒนาความจำนะคะ What is the first thing that you do in the RFTS when you start opening the books? Okay. Let's look at this one. RFTS says, Teacher Ligaya was everyone's favorite teacher at the Omingan Elementary School. She was seldom sad, and she was never mad. Okay, I'll do that again. Okay, how many words can you pick up? 5 words, 10 words in one look. So you look again. Teacher Ligaya was everyone's favorite teacher at the Omingan Elementary School. She was seldom sad, and she was never mad. True to her name, she was always happy. She smiled easily and laughed heartily. She also hummed merrily. This is Teacher Ligaya. All right, so what is RFTS? Read first. Don't open your mouth. Okay, say it again. Read first. Don't open your mouth. ให้พูดพร้อมกัน You want to repeat? Okay. When do you open your mouth? ให้อ่านก่อนแล้วก็ยังไม่ต้องพูด When your eyes are on the audience already. You got that? เราจะพูดก็ต่อเมื่อเราสายตาเราอยู่ที่ผู้ฟัง Let's look at an exercise. What is the first thing you do? As a storyteller, and it's my first time to storytell, I will use RFTS. The first thing I do is to phrase the line. Okay? What do we mean by phrase the line? Cut the sentences into short phrases. สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเรียบเรียงคำพูดนะคะก็คือตัด How do you do that? How do we cut the phrases? How do you cut the sentence into short phrases? เราจะตัดประโยคยาวๆให้เป็นประโยคสั้นๆในแต่ละช่วงได้ยังไง
We'll use a sample. เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ Let's look at this one. Let me check my ball pen. I'm sorry. Could I borrow a pen? Pen. This one, thank you. So we look at this one. I will near. Is it near? Near. Oh, no. Near. We'll just make it zoom. There. Says there. Yeah. You cut the sentence into short phrases. In speech, we have the slash mark. So it says, Teacher Ligaya. There's a pause. Teacher Ligaya was everyone's favorite teacher at the Umingan Elementary School. Cut. She was seldom sad. Cut. Speech says if it's a period, 2 slash mark. Period, 2 slash marks, right? ในการตัด So ประ you โยค put ก็คือ 2. ว่าถ้าจบประโยค This one, เมื่อไหร่ก็ two. คือใส่ slash ไป And สอง she was อัน never mad. 2. True to her name, 1 slash. She was always happy. She smiled easily, slash, and laughed heartily. She also hummed merrily. La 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 la. All right. So if you look at that, what is the first thing you do? สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรคะจำได้ไหม Cut. cut You ประโยคก่อน yes. So you put a line in the sentences. After you put a line in the sentences, what's the next thing? แล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปคืออะไรคะ Get the phrase. Mouth closed. Look at the audience and say, Teacher Ligaya was everyone's favorite teacher at the Umingan Elementary School. You got that? Okay? Let's see. Do you remember? You have your handouts. ยังมีเอกสารอยู่ในมือนะคะ What they have is in Thai already or English. Okay, on page 5. หน้า 5 นะคะ เปิดเอกสารหน้า 5 ค่ะ We go back to the slides. Let me just see. อ๋อถ้า All right, it says there, Tintin said sobbing. Okay, we'll do the exercise in English if it's okay. We'll just do it in English. So this one, that's the meaning, or the Thai is from the English line there. It says, Tintin said sobbing. Now, where is the first line? Where's the first slash? ไม่ใช่หน้า 5 นะคะ เป็นหน้า After ขอโทษด้วยค่ะ After sobbing. So we put that here. Okay. Let me see. เอกสารมันจะเป็น There. จะมีภาษา Put ไท a ย line ด้วย there. ฉะนั้น Okay. หน้ามันจะรัน After, where's the next one? Maybe. Where's the next one? Any more? We put 2 lines there like that. Next line. Maybe. Okay, we make it short. She got tired. Anyone? Okay, picking me up. Okay, we can put that here every day, 2 lines, but to make it short, we just put school, from school. Okay, and then it says maybe. Okay, this one is in English. So what I will ask you to do is to read first in English. Okay, we'll try to interpret that in English. Okay, RFTS. Get the first line. What's the first line? What's the first line? Okay, everybody, first line. First phrase. Tintin said sobbing. Okay, now you look, you read there, you tell me. So you look and then you look here. Tintin said sobbing. Maybe. I'm your audience, okay? All right, everybody, look at me now. Look at me. ตอนนี้คุณมานุโรจน์จะเป็นผู้ฟัง Look at me. Don't open your mouth when your eyes are on the screen.
ตาดูที่จอก่อนนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งพูดอะไร Open your mouth the moment you look at me. จะพูดก็ต่อเมื่อหันหน้าไปมองคุณมโนโลก Ready? Look at me. Up, not yet. Look at me. Go. โอเคค่ะ Very good. One more time. Okay, ready? Look at me. One more time. Loudly and clearly say, Tintin said sobbing. Ready? Look at me. ขอหนักแน่นนิดนึงนะคะครั้งนี้ Go. Very good. Okay. I see some people long look at the wall. Say, แอบเห็นว่าบางคนใช้เวลามองนานมาก พิจารณาอยู่นาน everybody is looking at me already and others are still there. ทุกคนก็มองที่คุณมโนโลกหมดแล้วคนนี้ยังตามองที่สกรีนอยู่เลยนะ So we do it all together. You must be quick. Quick. One more time. ทำพร้อมกันอีกครั้ง Okay. เร็วหน่อยนะ Everybody, can you say loud? Say loud. ลองพูดคำว่า Again. Loud. That's it. Very good. Okay. Tintin said sobbing. Look at me and pick up. Go. All right. Very good. เก่งมากค่ะทุกคนตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ Excellent RFTS. อันนั้นเป็น But no feelings. เป็น RATF ที่ดีมากแต่ว่าเหมือนหุ่นยนต์ Huh? ไม่มีความ You're รู้สึ just ก good in เหมือนหุ่นยนต์ but no feelings. Can we now start? Can we put feelings into the อัน line? นี้เริ่มใส่ความรู้สึกเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ Can? What's the feeling? It says crying. May I see crying? ขอดูหน่อย May I see the กด face บอก of ให้ร้อง crying? ไห้ร้องไห้ให้เห็นสักหน่อยได้ไหม Okay. What is sobbing? Sob. สะอื้น So I want to see that action. I want to hear that sound. Can we do that? ใส่เสียง Okay, look at เข้าไปด้วย me. ในการอ่าน Feelings, feelings. Ready? 1, 2, 3, go. Oh. Is that feeling already? You can feel something already? อันนี้ใส่ความรู้สึกแล้วเหรอ Huh? Are you special children again? อันนี้อยู่กลุ่มเด็กพิเศษหรือเปล่าทำไม It's like, maybe she does not love me anymore. If a normal child expresses crying, okay, very well. So we do it again. I want to hear the sound. Can I hear the sound of crying again? ขอเสียงร้องไห้อีกทีได้ไหมคะ ร้องไห้ All เป็น right. พยากรณ์ฟัง Okay, one more time. Look at me. And go. Is the mother dead already? The mother is still คุณแม่ alive. ยังไม่ตายนะคะ Alright. เราไม่ต้องสะอื้นให้ขนาดนั้น Let me ask you, how many characters are in that line? ใน How many characters are in that line? มีตัวละครกี่ตัวเนี่ยใน One. Who is that?
Tintin. No, there are two. There's Tintin. Who's the other one? The mother? What did the mother say? Nothing. So it's not the mother. It's the mother and the narrator. Okay? In storytelling, narrator is a very important character. Okay? The narrator talks to... No? ผู้เขียนพูดกับใครคะ The narrator talks to the audience. All right. So, Tintin is in grade 1. Okay? Tintinอยู่ป. And there's the narrator. So, how many characters? 2. Narrator and Tintin. Who is crying? ใครร้องไห้คะใน Tintin, นี้ not the narrator. So he said, Tintin said sobbing. What, are you Tintin? No. Then why are you crying? You're the narrator. So the narrator does not cry. All right? So here we say, therefore, we say, Tintin said sobbing. The narrator tells it like, it's like a rumor mongerer. Somebody who tells rumor excitedly. Hey, you know what? You know, somebody who spreads rumor. What's that? เจ้ากรมข่าวลือ Hey, you know what? That is the narrator. So the narrator says, Tintin said sobbing. คือผู้เขียนเป็นคน Okay? บอกว่า Can you all say that loudly? Narrator. But in a whispering tone, say, Tintin said sobbing. All together, ready? Pick up, go! Okay, more excitedly. Tintin said sobbing. Ready? And go! Wow, very good. Okay, you look like real rumor mongerers already. Okay. Now, let's see. How old is Tintin? Grade 1 is about 6 or 7. How does a 6-year-old girl cry? เด็กอายุ 6 ขวบร้องไห้เป็นแบบไหนคะร้อง It's a sob. จะออกมาเป็นยังไง Okay? เสียงจะออกมาเป็นแบบ No. ไหน When you cry, you don't say, maybe she does not love me anymore. Maybe ฟังดูไม่เหมือน 6 she ขวบ got tired of picking me up from school every day. Maybe it's too dramatic for children. เป็นละครมากเป็นนิทาน Okay? สำหรับเด็ก So, not the adult style. It's got to be a child. What is the second C of circle? ตัว C ที่ Comic, 2ของ cartoonish. Remember? So you do comic, cartoonish. So it's not dramatic. Maybe. No, comic, funny. So it's a child who looks funny while crying. We do not make it too real. Child, pout your lips, everybody. ทุกคนทำหน้างอน Eyebrows together. ทำหน้ายุ่ง Bow a little. ก้มหัวเล็ก Give me your sound of crying. So this is a child crying. This is adult crying. All right? So the adult says, the child says, okay? So we do that. We say, maybe, repeat after me now. เดี๋ยวพูดตามคุณมโนโรจน์ Maybe she does not love me anymore. Maybe she got tired of picking me up from school every day. Maybe. All right? So you look at the cry, and it's not. Again, adult, child. Okay? So, we will be little Tintins. Okay? What is the sound of sob again? เสียงสะอื้นเป็นไงคะ Right. ลองใส่เข้าไปที่ This is ที่ sob. It's different to say, a sob. Okay, so let's just sob. But how do children sob? Children, we said are audio-visual. You remember? Audio-visual. Children want to see the action. So can you sob together? Ready? Sob. ลองสะอื้นพร้อมกันทีหนึงค่ะ
Let me see. Raise your shoulders. Everybody say. ลองยกไหล่ขึ้นนิดนึง I don't know how you call it in English, but you know when you have a runny nose, you say, Sniffing. right? Sniff. Yeah, you sniff. You sniff with your shoulders going up, ทำเสียงเขาเรียกว่า and your head น้ำมูก also going up. สุดน้ำมูกนิดนึง Pouted lips. All right? Note, you want to be funny. So you tell the children, says, Tintin said sobbing. Maybe she does not love me anymore. Maybe she got tired of picking me up from school every day. Maybe, or you say, you got that? So isn't that the way children actually cry? Okay, so we make the interpretation more for children, เรา not ตี adult. ความให้สำหรับเด็กนะครับ Okay, so we'll do that. Every slash mark, you say, okay, every slash. ต่อจากเครื่องหมาย slash ทุกคนต้องยก Okay, ยกไหล่นิดนึงสุดน้ำมูก two น่า slash, สะอื้นทำเสียง ตู้ สะอื้น all right? แต่ถ้ามี2 ขีดก็ต้องทำ2 เฮ้ ครั้ง ย ติดกัน อาจจะเหนื่อยได้นะเนี่ย So we say, everybody, I am your audience. You look there. Okay. The storyteller is an excited storyteller. So you say, Tintin said sobbing. Okay. We'll do it this way. This speaker is number 1. Okay. อันนี้เราเป็นเบอร์ 1 This thing here is number 2. That speaker over there is number 3. I'd like you to look at 1, 2, and 3. I say 1, 2, 3. One more time. 1, 2, 3. This time, move your body closer. Say 1, 2, 3. Go. 1, 2, 3. Good. Now, say your line. Tintin said sobbing. You say, Tintin said sobbing. All right? ต้องข Ready? ยับหน้าไปตามพยางค์ Ready? นะพยางค์ And 1 2 3 Okay, ก็ต้องขยับ Tintin ไป said sobbing. Ready? And pick up. Go. Ah, very good. Okay? So it's like your audience. You're talking to everybody in the audience. Say, Tintin said sobbing. You don't say, Tintin said sobbing. All right? So you spread the lines all over. Okay? Okay, so you say, Tintin said sobbing. And then line says, okay, this time we will see those who are comfortable looking funny and those who are so shy looking funny. เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าใครอายใครไม่อายนะคะ ดูสิว่าใครจะทำได้เป็นธรรมชาติมากกว่ากัน All right? So I don't care. Say, I don't care if I look funny. Okay, I don't care if I look funny. Children will enjoy me. บอกว่าไม่เป็นไรหรอกที่ฉันทำดูตลกขบขันแต่ว่า Alright. เด็กๆชอบไม่เป็นไรค่ะ Okay, we read the whole line. Okay? We say, Tintin said sobbing. Line says, maybe she does not love me anymore. 2 ทีนะคะตรงที่มีขีด 2 ที Maybe she got tired of picking me up from school every day. Maybe. All right. Again, the intention is to make children smile. All right. Ready? Sit up straight. ข้างหลังตรง Look at ค่ะ that. And pick up. Go. เริ่มเลยค่ะ All right, very good. Let's give everybody a round of applause. So having said that, I'd like you to look at the handout here. It's, see? Okay.
if we are to act it out, therefore, okay, with actions this time, with actions. May I ask, what you're holding is Thai, right? You're holding is Thai. Can you do that this time in Thai? มีภาษาไทยกำกับอยู่ตอนนี้เรา Can? นี่เราทำเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ Can? We all stand up. We do it in Thai. Everybody up? รบกวนลุกขึ้นยืนเลยค่ะ ได้สะอื้นกัน Up. ตัวโยนหลังทีเนี้ย Everybody. We do it in Thai. หน้า13นะคะ Okay. Because you are doing it in Thai, you will be looking at your paper. Up. Paper. Up. Right? 13ค่ะ Okay. So, are you set? Now, when you do book-based storytelling, okay, which is your strong hand? เวลาที่ What is your ข้าง strong ไหนถนัด hand? ข้างไหนมากกว่าเวลาที่เราถือหนั Right. งสือ Well, your weak hand, left. The book is held by the weak hand. ข้างที่เราไม่ถนัดนะคะเราจะวางหนังสือไว้ เราจะวางหนังสือไว้ตรง The strong ข้างที่ hand ไม่ถนัด is free to express. Okay. Next, the book, you hold it not in front, on the side. ให้ถือไว้ข้างลำให้ถือ This ข้างลำตัวนะคะไม่ใช่ไว้ should ข้างห not น้า be covered by the book. ช่วงลำตัวด้านหน้าเนี่ยไม่ควรจะมีอะไรมาขวางเลย หนังสือควรจะอยู่ข้างลำตัว The book should not be higher than the shoulder. แล้วก็หนังสือไม่ควรจะถือ So you ให้ don't มัน say- สูงกว่า Yeah. ช่วงไหล่ Teacher Ligaya, see you cover your face. Teacher Ligaya was never mad. Okay, so it's got to be ต้ lower องเป็นช่วงไหล่ on ต่ำก the ว่าช่วง side, ไหล่ so this is open. So we read it like. You got that? Tintin said, sobbing in Thai. I don't know what you're going to say, but I will look at your faces, and your faces should look funny. All right, ready? อย่าลืมสะอื้นด้วยนะคะ Look up first, มองไปข้างหน้าก่อนค่ะ and pick up. แล้วก็ Go. เริ่มเลยค่ะ All right. Very good. Take your seats. So what are we going to do this ได้ time? แล้วค่ะ Okay. Let me see. Your group, your one group, work together on afraid. Afraid. กลุ่ม ก็คือข้างนี้ถือเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะต้อง Laughing. อ่านทีละกลุ่ม You're laughing here. Which is the second group here? Is this one group? Or is this second already? Second? You belong to the same? Where's the second group here? You're the second group. You are happy. Happy. You are boasting. Boasting. Your group, it's a different group. You're shocked. Shocked. Which group is this? Which group do you belong? Are you part of this group? You belong to this group? อันนี้ยังอยู่กลุ่มเดียวกันปะคะ All right. Where's the next group? Has no assignment yet. This one has no assignment yet. Are you part of this? Yeah. Which group do you belong to? Where's your group? Okay. Writhing in pain. Pain. Which group do you belong? It's only the four of you left. Huh? You go back to angry. Angry. I'll give you afraid. Also. Okay? What are you going to do? As a group? As a group? เดี๋ยวเราจะทำกันเป็นกลุ่มนะคะ Slash. Agree on the slash mark as a group. เดี๋ยวตกลงกันก่อนว่าเราจะหยุด Okay? หยุด After you ตร slash, งไหน the group practices together. หลังจากแยกประโยคแล้วก็ ฝึก RFTS. ด้วยกัน
the group practices RFTS. After you practice the RFTS, the group puts emotions. After you put emotions, you put actions. Action should be done by everybody. The same action, everybody. ทุกคนต้องแสดงออกเหมือนกันหมดนะคะในกลุ่มนะคะ Okay? Rule. มีกฎคือว่า Funny actions. ต้องดูตลกเท่านั้น Alright? No serious ไม่เอา actions. แบบเป็นละคร For example, angry. For example, อย่างเช่น angry. สมมติว่าเราพูด Do you see the angry there? ก Yeah? ฎแบบตลก You don't say, get out! แบบนั้นไม่ตลกนะ Okay? Don't say, get out! It's children telling a story. So you probably say, get out. You got that? It's cartoons. It's not serious. So you don't say, you do not belong here.เราไม่ Too ทำให้มัน strong. serious ข You นาดนั้น just นะคะเรา be funny. Okay? So it says, the last one, painful. You say, oh! นี่คือควรครั้งด้วยความเจ็บปวด You probably say, all right? So your actions must be funny. อย่าลืมว่าการใส่ Hey, ท่าทางเข้าไปนี่ต้องเป็นแบบ May I เท่า ask นั้นนะ you to form your circles ตอนนี้กลับไปสู่สภาพวงกลมได้ไหมคะ together, together now. ตามกลุ่ม All right? นะคะ Closer. ทีหนึ่ง And then after that, you all come forward and perform. แล้วก็เดี๋ยวจะต้องออกไปแสดงหน้าห้องเหมือนเดิม Okay? All right. Step forward. ไม่เดี๋ยวมันเป็นยังไงไม่ใช่ก็แต่เราจำประโยคจำวิธีการมันเดินนั่นเองคุณแค่ก็อุด Left hand will use exactly the right hand. Okay? All right. You are done with this last arm. Relax your arm left hand and first. เราฝึกที่เราฝึกขึ้นนะคะว่าเดี๋ยวทุกคนจะต้องไปดูนะจะเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดแล้วเราพร้อมกันด้วย Okay, everybody start. Actions are good. You're great. Good scared. Everybody. Good scared. Face down. Scared. Put face. By now. It's like a thing. ไม่ต้องเขียนด้วยค่ะซ้อมใหม่ซ้อมใหม่ค่ะ Guys. เราขอเปลี่ยนเป็นฝึกการกินเสียงการกระจายวัน All right. We will live before you like it. Oh. So we will just like make the Lord and show up. โอ้ไปน้ำแมวไปเอง He said, he will have to. You got that? So, make the Lola. The narration of different arms. เป็นกำลังใจเร่งงานกับเร่งนะเร่ง Why did you say? Okay. All right, all right. Good narration. เหมือนก็พอนะเด็ก Right? First time you look at the audience. หน้าตา Try two times. One more, last two. Okay, what's your emotion? That story is about a big dog.
shouted Hilayat. Next line. You do not belong here. You do not belong here. All right. On your seats now. โอเค ทุกคนประจำที่เลยค่ะ Everybody on your seats. Sit down. ทุกคนประจำ Down. ที่เลยค่ะ นั่งลง Down. นะคะ Down. You do not have to form a circle now. You may put your chairs facing in front. ตอนนี้ปรับเก้าอี้สู่สภาพปกติทีหนึ่งนะคะ Alternate. Your group first. Then your group come forward. Next group come forward. Next group come forward. Alternate. So one here, one there. Okay? Very good. Ladies and gentlemen, welcome to our storytelling show. We will present to you our storytellers. We'll start with your group. Let's give a round of applause to this group. ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มแรกด้วยค่ะ Let's go up. Form a straight line here. ยืนเรียงแถวหน้ากระดานกันเลยนะคะ Your group, stand up. Get ready on this side. Up, get ready. You can get ready. When they sit down, come in. Oh, stop practicing your own line. Watch first. We will watch all together. Yep. Can we cut the screen first? Is it okay if we cut the screen? ปิดจอก่อนได้ไหมคะ Yeah, very good. Okay. All set? Who's going to say 3, 2, 1? ใครเป็นคน Counter. นับ1 2 3ให้สัญญาณคะ Right, let's give them a round of applause. ตบมือเสียงขอเสียงตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ Apple, you have to tell this to them. Okay. You rehearsed here very good. ตอนที่ซ้อมเนี่ยดีมากเลยนะกลุ่มนี้ You came here, no more. พอข้างนอกรู้สึกว่าจะอาย Huh? The difference is when you become conscious. When you start to get shy, you lose all the action. So don't care about the audience. Show the action. Don't be shy. เราไม่ต้องสนใจว่ามีคนฟังอยู่ไม่ต้องอายนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะใครเป็นคนใส่ไมค์สักคนหนึ่งได้ไหมคะ we have to Count. Over the microphone. Yes, sure. We have another microphone on the stage. Here. Is that the one? No. Yeah, here. It's okay. Hello. As requested, you have to use a microphone so we can record. Who's going to read that? All right, get your counter. 1 2 3เอาปวดเลยจากการหัวเราะมากเกินไป เจ้าแพะแสนซนหัวเราะ All right, that one looks very good. Okay, your turn.
one two three อ่านนะเมื่อฉันโตขึ้นเธอคอยดูนะเจ้าต้นไม้น้อยคุยโม ฉันจะเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกนี้เลย All right, okay, good. Next group right here, move.พร้อมนะคะ1 2 3คุณครูลิกาย่าไม่เคยรู้สึกเศร้าเลยเธอไม่เคยหัวเสียเธอมีความสุขเสมอเธอยิ้มอยู่เรื่อยและเธอก็ร้องเพลงอย่างมีความสุขเสมอลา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 ฮูฮู All right. And the next one here is the next group. Yep, go. Your turn. Rawr. One, 2, 3ออกไปโกไลอัดตะโกนเธอไม่สมควรจะอยู่ที่นี่ชอบใจบทขย้ำนี้จริงๆ The next group here. Which one is next? Your group. Let's go. And your group, stay there next one. You can stand up there. Get ready on that side.ทันใดนั้นคนแคระก็อุทานขึ้นว่าโอ้โหบ้านของลอล่าใหญ่ยังกะวังนะมันใหญ่ยังกับปราสาทนะ All right. Next. Okay. Exit here. All right. We have one more group. Get yourselves ready. When you exit later on, I'll ask you to exit here. Okay, exit here. เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินเข้าตรงนี้ตรงกลางนี้เลยนะคะอีกกลุ่มจะได้เสียบ All right, if you're ready, you can take the cue. Get a microphone. This is the shy group. It's okay. โอ้ยปวดท้องมากเลยอ่ะโอ้ยอันนี้ร้องอย่างเจ็บปวดโอ้ยปวดท้องแล้วปวดท้องมากเลยโอ้ย
All right. Was that abortion? They were really in pain. Yeah, I thought it was abortion. Okay. วิทยากรบอกว่าเหมือนไปทำแท้งอ่ะเสียง เหมือนเสียงคนโดนทำแท้ง Okay, we go to the next group. กลุ่มถัดไปเลยค่ะ ล่าลืมเปิดไมค์ All right, let's give them a round of applause. Manolo, they would like to have another round because the microphone wasn't turned on. Which one? The first This group. one, this last one. So they now have to do you another need one. to redeem yourselves. ต้องออกมา No อีก more? ต้องขออีกรอบหนึงเพราะว่า ฮะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไมค์ No more? No, they don't like. They're very expensive. All right, so we will do that tomorrow. Okay, anyway, what did you observe in our presentation? ได้สังเกตอะไรไปบ้างคะจากที่ออกไปพรีเซนต์สังเกตอะไรไหม We're very shy. Yet? อายกันมาก Okay. You still, you feel uncomfortable performing ยัง in รู้สึก front? ยังรู้สึกไม่ค่อย Okay. Now, what we're going to do, there are exercises that will bring out more confidence in storytellers. Okay. I have a lot of emotional activities. Okay. We have what you call, you remember we said balance of intellect and emotions. จำได้ไหมคะเรื่องความสมดุลระหว่างสติปัญญา You remember? Many schools are excellent in developing intellect. Many schools are excellent in developing the intellect of ส children. ถาบันหลายที่มากที่เก่งมากในเรื่องของการพัฒนาสติปัญญา But not all schools are good in making แต่ children ไม่ใช่ทุกที่จะ confident. เก่งในเรื่องของการพัฒนาความ Right? มั่นใจ Ah. ของเด็ก If you look at the curriculum in school, the curriculum in school focuses on ถ้าเราดูจากหลัก knowledge. สูตรของโรงเรียนทั่วไปเราจะเห็นได้ชัดว่าเขาจะมุ่งเน้นไปทางด้านของสติปัญญามากกว่า Right? So, but now, the school must learn to develop emotions. แต่ตอนนี้ทุกโรงเรียนควรจะเรียนรู้ที่จะเริ่มพัฒนาทักษะทางด้านอารมณ์ให้กับเด็ก So, you need to include lesson plans on emotions. ตอนนี้ในการเรียนการสอนต้องรวมการพัฒนาทางด้านอารมณ์เข้าไปด้วยนะคะ Okay? If you look at the slide, let me just look at that. Discard. EQ. Oop. E. Find the next one. All right. So we have what you call EQ workshops. These are exercises to develop emotions. These are exercises to make children more confident in themselves. Okay? There are 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 exercises. We should have about 6 exercises. Each of them I will teach you tomorrow. พรุ่งนี้เราจะมีการสอนคุณเมโลจะสอนการพัฒนาทางด้านอารมณ์ Okay? So that you can teach this to your children. เราจะได้นำไปสอนเด็กต่อนะคะ Okay? So if you look at my students in school, they all go through all of the workshops. So Why? even kinder and prep are not shy. เพราะว่าเด็กๆที่เห็นจากวิดีโอที่คุณเมโลโชว์ก่อนหน้านี้ค่ะจะเห็นได้ว่าทุกคนผ่านการฝึกมาแล้ว ทุกคนผ่านสเต็ปนี้มาแล้วทั้งหมดนะคะ Okay? มีความมั่นใจมาก After we do that, after we finish the EQ exercises, you will present the same group tone color. Okay? And we will see if you are better. แล้วหลังจากทำแบบฝึกหัดทั้งหมดนี้แล้ว
พรุ่งนี้ก็จะออกมา We will see if โชว์อีกทีหนึ่ง we will see if your faces are better. ว่าดีขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่เรียนทุกอย่างไปแล้ว All right. Now you say, tomorrow should be. All right. So there are exercises that will bring out this emotion so that children will enjoy us. Okay. So we will do that tomorrow. Another thing, we have an exercise tomorrow on retelling. It's retelling. You might want to bring a book that you know very well. พรุ่งนี้เราจะมีการสอนเรื่องการเล่าซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการดีมากถ้าเกิดว่าเรามีหนังสือที่เราอ่านอยู่แล้วเป็นประจำที่เรามีอยู่อะค่ะนำมาด้วย Well, that's only if you have, so that it's easier for you. ถ้ามีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนี่หนังสือนิทานหรือหนังสือที่เป็นเรื่องราวที่จะนำมาเล่าอะค่ะคือที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว If we give you this book here, you don't know them, you will read and study them. But if you bring a story you know, it's so easy. เพราะว่าถ้าเอาเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยมาที่เราคุ้นเคยแล้วมันจะง่ายกว่า เพราะว่าถ้าใช้หนังสือของเราก็ได้แต่ว่ามันจะต้องมานั่งทำความเข้าใจกันใหม่อะค่ะ Yeah? Okay? So, before I end the session, I'd like to read to you a story. วันนี้ก่อนจบขอเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง I'm not sure if you're familiar with this one. The story is entitled Love You Forever. ชื่อเรื่อง Have you heard of this? รักเธอตลอดไป No? Okay. Did you tell them to love you forever? เค Love ย you มีใครได้ยิน forever. ไหมคะรักเธอตลอดไปรักคุณตลอดไป It's an American story written by Robert Munsch. เป็นนิทานอเมริกันนะคะโรเบิร์ตมอนช์เป็นผู้เขียน The drawings were made by Sheila McGraw. ชีล่ามาร์กรอเป็นคนวาดรูปประกอบ Shall we start the story? เริ่มเลยนะคะ A mother held her new baby คุณแม่ก็อุ้มลูกแบบเบาะที่เพิ่งคลอดออกมา and very slowly rocked the baby back and forth, back and forth. ค่อยๆไกวซ้ายขวา And while she rocked him, she sang, ในระหว่างที่กล่อมก็ร้องเพลงไปด้วย I love you forever. ฉันรักเธอตลอดไป I like you for always. ฉันชอบเธอมาตลอด As long as I'm living, จนกว่าชีวิตฉันจะหาไม่ my baby you'll be. ลูกฉัน So there goes the ฉันจะรักเธอต mother. ลอด Now the baby grew older ตอนนี้ลูกโตขึ้น and older แล้วโตและอายุมาก and ขึ้น older. และอายุก็มากขึ้น He grew until he was 2 years old. โตจนอายุได้2 ขวบ And he started running all around the house. เริ่มวิ่งทั่วบ้าน He removed all the books out of the cabinet. เริ่มดึงหนังสือออกมาจากเชลฟ์ He pulled all the food out of the refrigerator. เริ่มดึงอาหารออกมาจากตู้เย็น And one day, he got his mother's watch วันหนึ่งก็ได้นาฬิกาของแม่มา and flushed it down the toilet. แล้วก็เอาใส่ในโถชักโครกแล้วก็กดน้ำทิ้ง And so the mother said, แม่ก็เลยบอกว่า this kid is driving me crazy. เด็กคนนี้ทำฉันบ้าจริง But then, ๆ แต่หลังจากนั้น at night time, ตกกลางคืน when that year-old boy was asleep, ขณะที่ลูก2 ขวบนั้นกำลังนอนหลับอยู่ the mother would open the door to his room, แม่เปิดประตูเข้าไปในห้องนอนของลูก crawl across the floor, ค่อยๆคลานเข้าไป and look up over the side of the bed. แล้วก็แอบมองที่ข้างเตียง And if this little boy was asleep, เด็กชายกำลังนอนหลับอยู่ she picked up the little boy ก็อุ้มลูกขึ้นมา and rocked the boy แล้วก็กล่อมลูก back and forth, ซ้ายขวา back and forth, หน้าหลัง back and forth. While she rocked him, she sang, I love you forever. I like you for always. As long as I'm living, my baby you'll be. And so, the 2-year-old boy grew, ลูกก็โตขึ้นอีก and he grew, แล้วก็โตขึ้นอีก and
He grew. He grew until he was 9 years old. โตจนอายุได้9 ขวบ And he did not want to go home for dinner. แล้วก็ไม่อยากจะกลับบ้านมาทานข้าวเย็นที่บ้าน And he did not want to take a bath. แล้วก็ไม่อยากอาบน้ And when grandmother visited, ำเมื่อคุณยายมาเที่ยวหา he would always say bad words. เขาก็จะพูดไม่ดีใส่ And so sometimes the mother บางครั้งคุณแม่ wanted to sell him to the zoo. ก็อยากจะขายลูกไปให้สวนสัตว์ But at night time, แต่ตกกลางคืนมา when that 9-year-old boy was asleep, เมื่อลูกคนนี้นอนหลับอยู่ the mother quietly opened the door to his room, แม่ก็จะเปิดประตูเข้าไปอย่างเงียบๆเข้าไปที่ห้องนอน crawled across the floor, คลานเข้าไปที่พื้น looked up over the side of the bed. แอบมองดูลูกอยู่ที่ข้างเตียง If that 9-year-old boy was asleep, ดูว่าลูกนอนหลับอยู่หรือเปล่า she picked up the 9-year-old boy ก็อุ้มลูกที่อายุ9 ขวบขึ้นมา and very slowly rocked the แล้ว boy ก็กล่อมลูก back และ and ไกว forth, อย่างช้ามาก back and forth, back and ไป forth. มา And while she rocked him, she sang, และขณะที่กล่อม I love ร้องเพลง you ด้วย forever, I like you for always, as long as I'm living, my baby you'll be. And so, this 9-year-old boy และเด็กชาย grew, 9 ขวบก็โตขึ้น and he grew, and he grew. He grew until he was a teenager. โตจนเป็นหนุ่มวัยรุ่น And he started having strange friends. แล้วก็เริ่มมีเพื่อนแปลก And he started wearing strange ๆ clothes. แล้วก็เริ่มใส่เสื้อผ้าแปลก And he started listening to strange music. ๆ เริ่มฟังเพลงประหลาด And so sometimes the mother felt ๆ บางครั้งคุณแม่ก็รู้สึกว่า she was inside the zoo. ตัวเองอยู่ในสวนสัตว์ But then, at night time, และก็ when that teenager was asleep, เมื่อหนุ่มวัยรุ่นคนนั้นนอน she หลับ opened the door to his room, เปิดประตูเข้าไปอย่างเงียบๆในห้องของลูก crawled across the คลาน floor, อยู่บนพื้น and looked up over the side of the bed. แอบมองอยู่ข้าง And if เตี that ยง teenager was asleep, แล้วดูว่าลูกกำลังหลับอยู่หรือเปล่า guess what? ถ่ายสิคะ She picked up the teenager ก็อุ้มลูกขึ้นมา and rocked the teenager Glam. back and Bye. forth, back and Bye. forth, back and Bye. forth. And while she rocked him, she ใน sang, ขณะที่ไกว I ก็ love เพลงไปด้วย you forever, I like you for always, as long as I'm living, my baby you'll be. And so that teenage boy grew, แล้วหนุ่มวัยรุ่น and โตขึ้นอีก he grew, โตขึ้น and โต he grew. He grew until he was a grown-up man. โตจนเป็นผู้ใหญ่ And as a grown-up man, he left his home และเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ and got himself a house of his own. ซื้อบ้านอยู่เอง Why is that? ทำไมคะ He's got a new family. เพราะว่าเขาก็มีครอบครัวของเขาเอง So what happened to the mother? แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ล่ะ The mother sometimes on dark nights, คุณแม่ในบางครั้งตกกลางคืนมา she would get inside her car, ก็เข้าไปในรถ put a long ladder on top of her car, เอาบันไดที่ยาวมาก ไว้บนหลังรถ and drove into town. แล้วก็ขับรถเข้าไปในเมือง And if all the lights in her son's house were off, แล้วเมื่อไหร่ที่ไฟที่บ้านของลูกชายดับ she'd put the ladder ก็จะเอาบันไดไปพาด ปีนขึ้นไป and climb up. She would open the bedroom window จะไปเปิดหน้าต่างห้ and องน look อน over the side of the bed. แล้วแอบมองอยู่ข้าง And if เตียง that grown-up man was asleep, แล้วดูว่าลูกกำลังนอนหลับอยู่หรือเป guess ล่า what? ให้ถ่ายค่ะ She picked up the grown-up ก็ man อุ้มลูกที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วขึ้นมา and slowly rocked the man back and forth, back and forth, back and forth. And while she rocked him, she sang, I love you forever, I like you for always, as long as I'm living, my baby you'll be.
And so, และต่อมา what happened to the mother? เกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่คะ The mother got older คุณแม่ and ตัวลง older แก่ and และแก่ older. And so one day, she called up her son วันหนึ่งก็เลยโทรไปหาลูกชาย and she said, แล้วก็บอกว่า My son, ลูกแม่ you'd better come and see me. ลูกน่าจะมาเที่ยวหาแม่บ้าง I'm very old and sick. แม่แก่มากแล้วก็ไม่สบายมาก And so her son ran to see her. ลูกเลยวิ่งมาหา And when he opened the door, แล้วเปิดประตูเข้ามา the mother immediately tried to sing a song. แม่ก็ในขณะเดียวนั้นแม่ก็พยายามจะร้องเพลง And she said, I love you แล้วก็บอกว่า forever. I like you for always. But the mother could not finish the แต่ song. คุณแม่ก็ร้องเพลงได้ไม่จบ She was too old and sick. แก่เกินไปแล้วก็ไม่สบายมาก And so the son went to his mother, ลูกชายก็เลยวิ่งไปหาคุณแม่ picked up the mother, อุ้มแม่ขึ้นมา and rocked the mother แล้วก็กล่อม back and ไกว forth, ไป back มา and forth, back and forth. And while he rocked his mother, he sang, I love you forever. I like you for always. As long as I'm living, my mommy you'll be. And so, at the end of the day, when the son went home to his house, จนวันนั้นเมื่อลูกชายกลับบ้าน he stood for a long time at the top of the stairs. เขาก็ยืนอยู่ตรงหัวบันไดนานมาก And what was he thinking about? เขาคิดอะไรอยู่คะ Okay. He went inside the room เขาเข้าไปในห้อง where his very own new baby daughter เข้าไป was ที่ห้องของ sleeping. ลูกกำลังนอนอยู่ He picked up his daughter, เขาก็อุ้มลูกสาวของเขาขึ้นมา very slowly rocked กล่อม his ไกวลู daughter กช้าๆ back ไป and มา forth, ไปมา back and forth, back and forth. And while he rocked his baby, ในระหว่างที่กล่อม he sang, ไกวลูกนั้น I love you forever. I like you for always. As long as I'm living, my baby you'll be. And that's our story entitled Love You Forever by Robert เรื่ Munch. อง Love You Forever Did you like the story? Yes? Rule: when you tell a sad story, do not look sad. ก็บอกว่ามีกฎว่าเวลาที่เราเล่าเรื่องเศร้าอะห้ามแสดงความเศร้าออกมาเลยค่ะห้ามดูเหมือนเราเศร้า Right? Did you feel like crying? รู้ Is สึก it อยากร้อง sad? ไห้ไหมคะ Yeah. Even if you don't, even if you smile, even if you try to look funny, people will cry. ถึงแม้ว่าจะพยายามทำให้ดูตลกขนาดไหนแต่ถ้าคนฟังจริงก็อยากจะร้องไห้เหมือนกัน So you don't tell the story by saying, a mother held her new baby เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่ความเป็นละ and คร very เข้าไป slowly rocked the baby back and forth, back and forth. Okay? No need for that. Be a happy storyteller. The story by itself will touch the ไม่มีความ audience. จำเป็นเพราะว่าเรื่องตัวของเรื่องเองค่ะมัน All right? ดีอยู่แล้ว Okay? So with that, we end our day one. We'll see you all in the morning tomorrow. I hope you enjoyed our first day. ก็หวังว่า Alright. ทุกคนคงจะมีความสุข Okay. สนุกสนานนะคะวันนี้สำหรับวันแรก Thank you very much. Is there an evaluation for today? No. Tomorrow? No. There is? Tomorrow. Tomorrow. All right. So with that, I want to thank you so much. Enjoy the rest of the day and tell a story to your family. ขอบคุณมากที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะ แล้วก็หวังว่า Good คุณจะกลับ night. ไปเล่าเรื่องให้คนที่บ้านฟัง